Pini dak apar kehai, apar ok kehai, laso LP school kapathu aklam along APHLC aparty pen che-o pen BJP aparty mate Team Karbi Anglong along kedeng karcho. Pini ke Borjan constituency APHLC a-committee abitung si lapen ke a-leader atum ansi pini ke nangkejoin lo, kechengsi abang ke Mensing Timung, alangli ke General Secretary lo, Borjan CC Committee lo, Rensing Rongpi, Finance Convener lo, lapen ke Dison Teron, Assistant Secretary, BCC, Kolom Singh Hanse, Office Secretary, Dharmen Teron, Organizing Secretary, Samson Ingti, Samson Singh Sinha, labang ke Treasurer lo, Ramsing Rongphar, Executive Member, Bidya Singh Hanse, Executive Member, lapen Barson Terang, Assistant Secretary, Rajen Teron, Executive Member, Borjan Committee lo lata, Wilson Kro, Office Secretary, Binong Ingti, IT Cell a-convener. Alanglitum a-team pen che-o pen pini BJP aparty keklem kedam theklongsi alanglitum aphan pini choro rite un-e, hala APHLC J I Kathar rat aphan kethan kepamanghu alam amethang Mensing Timung akai ta amethang alam pen rat aphan jai ponlo. Lasi pini alanglitum a-team aphan kedeng karcho. Laso amei along nangchetongdun District BJP ameiphu Roland Killing akehai, local MAC mate EM Surjya Rongphar akehai, abarim MLA Lengdun Ingti akehai, abarim EM mate District Committee Senior BJP Spokesperson Chomang Kro akehai, lapen Board MAC Hemendra Rengma akehai, lapen anparta Board Chairman Ratul Teron akehai, Samson Ingti akehai, pen chenglok dais along kedo, manpeng alui kedo-an, Board Chairman kedo-an, lapen ke District Committee, Mohila Morcha, ST Morcha, Minority Morcha, T Morcha kedo-an, lapen anparta nangtum arnisi obo pule hangjuno atum ke, dak adim do ke puan gino. Lapen ke Mondol Committee a-President Sundor Tisso akehai pen chenglok, Philip Teron akehai pen chenglok, dak pini chetong rapsar, rong asar kedo-an, lapen ke rong abasapi kedo-an, lapen ke APHLC, lapen ke APHLC lo ke-ongdung ke APHLC pen che-o pen BJP along klemrappet nangpu kevang abangphu bangphi atum aphan, neli nangtum aphan dak apar ok kehai kapathu aklam along chetong rappet apot nangtum aphan ning aklong pen suri suri akardom pajirlo, kardom. Pini dak nangtum apar ok kehai laso kapathu aklam along kenangsot pinpur along neliphan nangpilo. Kechengsi ke dak tovar, la kote atovar ta local MAC mate EM Surjya Rongphar akehai pen chingvaisi nelitum la dengpon-etlo. Sita tender kekorlo sita laso aphrang kedam kevang avarsai mesenji aphan, sand gravel ketok pruiji aphan neli black topping klemkle ko tame la pangchengponpo pusi nangtum aphan pachinilo. Lapen ke ladak open stage tovar ke nangtum nangkepi-an atovar pinpur alo Mensing Timung akehai pen nangkepi nangkepijir atovar an tame ningkan isi angbong kapetang-etji aphansi pini laso amei along pen neli nangtumphan pachinilo. Hini abangke ladak open stage nangji. Latame neli prapjin pen open stage kapedeng pen tender kekolji aphan neli bor-iponpo pusi nangtumphan pachinilo. Donmarli atum, ladak Kuki along tame penang tender kekoltang dolo. Ladak field development, ladak la field ta lapu ho, Charlengding. Latame laso field tame peklamjir pen kapeme pen football pathum mesenji aphan neli klemponji aphan nangtumphan pachiniponlo. Lapen dak network tower henopik moment theklonglo, network me-o-e. Dak kachingki kachethan birta chepeliji sung krung krung. Lasi ladak tower kevanji aphan neli Karbi Anglong Autonomous Council malomso pilongte hukum pipo, prapjin pen dak tame tower nangkepeji aphan neli klemponpo pusi pachinilo. Dak Kuki arong non tender en klemelo Kuki Community Hall at Jirkin Borsoi, latame tender call ero, already tender call kora hoi gol. Open stage at Saibol Village, already tender call kora hoi gol. Community Hall at Molding, lata Community Hall, heitu tender call kora hoi gol. Lapen field development at Saijang, field development at Saijang, heitu tender call kora hoi gol, kali puri order pai jabo. Open stage at Sangjang, Saijang, heitu tender call kora hoi gol, tender klemelo, lata prapjin pen allotment pai jabo. Community Hall at Saijang, KGBA, latame sorkari gaonbura, hei bhavan-to apnaloke hunkale heitu order pabo, aro kamto Philip Teron, amar tekhet chairman dangoriya, tekhete kamto arambho hobo, hobo, chongibo. Donmarli atum, non penang APHLC atum Karbi Anglong halaso party pen che-o pen pini Team Karbi Anglong mate BJP a-party along tina constituency tame nelitum arnivangsi adap 53 pen non Laichading Leng akehai do, alangli board chairman mate spokesperson BJP, alangtum keta kedeng karcho dak neli bang official bang lo along ta bang bang arelo. Ma aphansi bangri puke pupo. Apache nangchiri-ap setset setset. Bolero bang, Bolero nangchiri-ap setset setset. Lapen ke Tata Mobile nangchiri-ap setset si arnivang aphai pangrumpet pen pulote bang suri isi arnivang tame neli quarter along APHLC Congress a-party pen che-o pen je Team Karbi Anglong mate BJP a-party along nangchepe-ok do, nangtum social media hoi pen nangtum theklongji. Donmarli atum, APHLC ke nangtum chinilo, rat aphan kethan kachobailo. Mo pen Mensing Timung akehai thanlo, je alangtum thanlo, je paragraph 2 pen sub paragraph 7 alam si kaita ningjeje. Bharat kachari aron along ketok dak, paragraph 2 pen sub paragraph 7, rat pen kethan ke, laso paragraph 2 pen sub paragraph 7 ke angdengpi 2 pen angdengso 7 along ketok, je keche kebi atum aphan voter list pen amen ingthan-et nangji pusi pu. Donmarli kachobai. Paragraph 2 pen sub paragraph 7 hadak ketok kopilo ma, je Karbi Anglong Autonomous Council ason je separate electoral rolls katiyarji a-provision do. Keche kebi atum aphan amen ingthan-et nangji pu ketok te, nangtum chini pakka nangji. Non APHLC leader atum ta kevanglo lapen BJP party along vanglo, nangtum ta lamvoi pithek nangji. India Constitution along ketok do, People Representation Act 1950. Non social media atum ta nangparjuda. People Representation Act 1950 along ketok dak do. Nangtum non internet kedo adim lo, nane net kedo adim langnon. Nangtum hadak nangtum mobile along tame langmeji. De langnon, je constitution along pilo ketok. Hadak ketok ke ningkan 18 lo pulote, India citizenship lo pulote. Dak ilitum kedo-an arat tame ningkan 18 lo pulote, nangli Dimapur le donon, Golaghat le donon, Nagaon le non, Guwahati non, Chennai non, Bombay non, Delhi non, Kolkata non, nangli voting right ke dolo. Vote kejok ajakong ke India citizenship lo pulote ningkan 18 ke doveklo don manglitum. Bang jok aphan than un-e, rat aphan kachobai don manglitum. Lasi, lahai rat aphan kachobai, pini ke-ongdung atum matha chinisi, matha kirlasi, munthi parsiksi, pini APHLC a-leader atum an tame, non Mensing Timung akehai atum a-group ason kevang, a-team ason kevang asonsi, pini alangtum Central Committee along kedo abangphu bangphi atum ta, J.I. Kathar kethan ta alam an ke rat aphan hokpet le kethan kali pu chinisi, pini laso party pen che-o pen, je BJP a-party mate Team Karbi Anglong along kevang. Non mangli atum, nangtum aphan pa-an kachobai la, election do-etlo. Surjya Rongphar ta Borjan constituency pen MAC pan-etlo pusi returning officer certificate pilo. Lapen ke je Karbi Anglong 26 constituency neli pen chengloklo. Neliphan tame je Tuliram Ronghang Bithung Rengthama constituency pen ke MDC lo. Certificate nangpidet pen aphi je Karbi Anglong Autonomous Council MAC atum an seme kipi ke isi aphurkimo. Governor pen Chief Minister helicopter banghini Karbi People Hall Taralangso along nangpisun, haladak nangpisunsi je pini pen ke Borjan constituency ta Surjya Rongphar si MAC elected lo, rat si kangvai, people accepted, rat si pa people elected, lapen APHLC, Congress, others atum an ke people rejected pusi hadak ke alangliphan si MAC seme petenglo, lapen ke lom korat throk a constituency atum aphan tame je BJP a party mate Team Karbi Anglong MAC atum aphan si seme petenglo. Petengdet pen aphi aron ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council Rules 36 ateng pen je nelitum chairman ingvailo. Lasi aron ateng pen pu ateng si nelitum tame Karbi Anglong Autonomous Council Rules ateng pen nelitum chairman ingvailo. Chairman ingvaidet pen Raju Tisso aphan si kethom a-nomination pilo, uncontested Raju Tisso si chairman haipon pensi chairman ingnilo. Laso aphi pen ke leader of the house, mane CM arpu kangvai. Laso CM arpu kangvai ke alanglitum Surjya Rongphar akai atum neliphan nangjong pen, neliphan jokta nang contest avepin pen, bang kora phli abangphu atum MAC atum neliphan CM anghoi nangpekponlo, CM nangpidet pen aphi neli ako EM bang 12 aphan aron ateng pen governor aphan lolo. Surjya Rongphar akai ta EM a-list along thaponsi governor pen approval nangpisi, assent nangpisi, gazette notification ta klang-et aphi, anghoi ni-et aphi, rat aphan kachobai ke ako piloma, je re-election dovek pu ta ho. Rongpi arong, Senar arong, pupe ke. Laso, eta, Hemprek kenangji ta Karbi akhei aphan. Hemprek kenangji ta Karbi longri aphan, Karbi arat aphan. Seta Karbi jan angbong si kache-boycott, kachechok, kachetheng, hem rit me kachepri, hem rit me kachekai, pen chenglo, apran kedam nangdeng atum theklong. Lasi lason ajutang langno abang ke ilitum klem nanglo, kevir ke ilitum Karbi atum si virbomlo. Ilitum ning isipet pen eklai vet dolo pulote ilitum ingsamjin pen ilitum hanglo pulote Mahatma Gandhi Hemprek kehang, swadhin kapelong, independent kapelong ason ilitum ta ning isipet pen eklai vet dolo pulote arnisi ke ilitum Hemprek longvekji pusi nangtum aphan pachinilo, tonma ilitum state ta longvekji. Non MP akehai ilitum pingkhatlo, Team Karbi Anglong ahin pen pingkhatlo, nangli Hemprek amen pen hadak lam ningjedun vek nangji pu ateng pen Prime Minister lapen Home Minister, Minister kedo-an, MP pangrumpet pen bang 543 an athengno si President speech, halaso Biren Singh Engti, ex MP sir ta, lapen ke Horen Sing Bey MP, lapen ke Jayanta Rongpi ta, laso President speech ahut ke lam ningjedun longlelang. Seta Karbi Anglong arat akopai je President speech ahut si Prime Minister lam ningjeje aphrang aphrang, ilitum MP abang ke lam ningjedun longlo, ajul dingklui pen kachesong Bharat kachari aron along ketok ta Article 244A nangpachun pivek nangji pu kaningje ilitum Amarsing Tisso aphan ilitum bichar jat pinang don ma ilitum. Lam ta kalila, private bill alangli place lo, private bill place lo, deng ta dengponlo, 200 sose private bill Hemprek aputhak. Seta Amarsing Tisso MP place a-bill abang ke alangli phia a-number an leponlo, business of list along. Speaker abang thapponlo, lapen ke nangle ta nanglelo chukidamtang February achiklo niphai 6 arni. Halaso nanglelo, kachingvaiji ahut Congress atum ke pachingvai longledetji aphan avarsai pipedetlo. Lasi neli puji, Karbi Anglong Congress atum, nangtum MP kedo-an aphan, Rahul Gandhi pen chenglo, lapen ke Gaurav Gogoi pen chenglo MP kedo-an atum aphan chipu nangji, Karbi Anglong arat atum ke Hemprek kehang ajuding piklo, ningkan 40 dolo, Hemprek amen pen kithi kejak pinpo, mane nokbepo nokbepi atum bang 400 sose abangphu bangphi atum laso pirthe pen che-o nanglo, lake Hemprek ajoine pensi. Lasi laso Hemprek kachingvai ahut ke Congress atum ta oppose dundedet nangji, avarsai pidun nangji apotlo, seta pini Congress atum ke laso kachingvaiji avarsai pipe. Lasi neli ta ok apar, ok kehai kapathu aklam along kedeng karcho amei pensi neli alangtum aphan ke ning aklong pen condemn ponlo, Karbi Anglong arat kehang laso Hemprek kakham kedun apot neli sodak pen kipimrem ponlo pusi nangtum aphan pachinilo, tonma ilitum. Don mangle atum, ko-anlo Congress pen APHLC ta thara chobaipo. Alam chethanlo pulote, penang ve chopangthang, lusini ta ilitum jurune. Athema Congress atum ke rat aphan kethan tap ongsi pini Atul Teron akehai, senior Congress leader lo, KSA kamai phubarim lo, Samson Ingti akehai, Lunsepo, senior Congress ta General Secretary, state along ta General Secretary mantanglo, alanglitum a-team tame pini Congress pen che-o pen BJP a-party along kevang nangkok ke pi apotlo ma? Alangtum ta pachethan nang, lapen nangtum chini nangji, Congress abang ke la nane social media pipo, India hangpo, press meet pipo, la kethan tap alam, hok he pinpin alam, akoi kipi tap alam, la lok si kaningje pini Congress atum. Ko-an ma pini kasorsa atum ya tame Block Congress a President, lapen ke Mondol Congress a General Secretary apitung pen pangrumpet pen atum ita Socheng Danda along bang 1551 Congress lapen APHLC lapen CPIML atum che-o pensi BJP aparty along kevang utu Team Karbi Anglong along. Don bangli atum rat aphan kachobei asai angdeng angse. Lasi nangtum chiniji je council ason longle kachojor pusi Congress pen APHLC lapen ke opposition atum kaningje. Nelitum secretary atum ta nelitum reply pipilo, lamvoi pipilo, ECS officer Dilip Terang pen chenglo, Sim Taro pen chenglo, latum ta pilo je council pen ke chiri isi ta company atum aphan longle kejor, longle kejor ke ave pu lamvoi pi-etlo. Don bangli atum, council pen ke company atum aphan longle kejor ke ave. Sita nelitum isi lamdon kachetok do, ningkan 30 aphan hydro project lata pangrumpet pen chiri 2000 chi. Laso lamdon abang ke lapu-inlo, je council ason pensi goreng avarsai 100% nelitum piponji. Lapen ke ladak council asor ta 60% revenue ke council asor si long nangji. Lapen ke 40% ke state government si ponji. Laso ateng pensi nelitum lamdon chetoklo. Lapen ke la longlo pulote ningkan phli aphi ningkan thom aphi ke chunpo. Orunodoi kipi ason, achiklo van, poisa kelong ason, Orunodoi pen je ilitum ladak rural economy, mane rong rup kapachingthurji aphan, goreng varsai sakuri bakuri aphan, atum aphan council pen ta achiklo van 5000 dal try ko na peli undon nanglitum. Achiklo van ta. Non atum BJP a government ahut, Team Karbi Anglong ahut, sang ta kejoi. Sang longpilo nangtum kelongpo, sang ta kejoi ilin, inut pen lin pho, bang throksi edon do pulote lin 36, lin 25 longji. Ration card dolo pulote PMAY hem ta kejoi longpo. Lapen ke ration card dolo pulote Ayushman Bharat card ta nangnelo. Lake nangtum se kachelangji aphan ningkan isi pen lakh pho ke la ration card patlanglo pulote ladaksi nangtum se kelang varsai India angkang along hok le dam ta laso varsai longpo. Lapen ke non ke dali ili, ingti ili, lapen sini ili pen nangtum pharo thom pinang. Non la election jutdet pen longte Himanta Biswa Sarma si Chief Minister chopo, dali ili sang ta kejoi, dali ili jangthu litre isi, lapen ke ingti ili, lapen ke sini ili lason phli pen achiklo van ta son pho pen akejoi si nangtum longpo. Pipilo kelongji ke sang ta kejoi, dali ta kejoi, jangthu ta kejoi, sini ta kejoi, lapen ingti ta kejoi, lason pho. Ilitum Karbi kur pho, lason pho ta kejoi si longpo. Chokji ma. Non apom ke, non achiklo ke, Orunodoi ta 90,000 nangtum account 9 tarik along nangle pekya. Ba, sar bima atum long tadi. Ari tu nangji ma ho. Nangji ma. Oke, than nang chukuno.